Pa jak jojada, pa. Bom, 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 bom. Kupia se takie auto za te hajsy z tuby wydojone. Potem se kupia prawo jazdy. I zaś, i no cześć. O, zwiadek. Wysiadaj, mu zbyła na pysk. Chodź się ciulać, no, dawaj. Taki, żeś był mądry. Pa. Ciul. Pa, no. Ciulej się, no. Bijo się. Patrzcie, youtubera bio. Opa, zabił mnie. Z? 7. O, zwiadek zleciał z nieba. Co się tam dzieje? Totalnie. A tu łabał helikopterem. Łopanie. Normalnie jak we Wietnam. Jak to gdzie? Uwaga, szybki poradnik lądowania. Śmigłowiec. Tylko żeby ofiar nie było. Łopanie! Piękne lądowanie. Łopanie. Śliczna. Ej, a można z tego strzelić rakietami z tego śmigłowca? Tak, Można. i ma działko jeszcze wybuchowe, Ja? więc uważaj. Czekaj, Tylko z tej zobaczymy. odległości może lepiej nie... Ło! Ja A spadam. jak się strzela? Pacją. Pacją. O kur... O Jezu! Taka zabawka. A z działek? Dobra, No właśnie strzeliłeś z działka. A rakietami? Musisz tabem zmienić broń. I masz rakiety namierzające i nienamierzające. Ja pierdolę, co ja zrobię? Na dupcą ile fabryka dała? Ło, jakie fajerwerki. Na plecach dwa. A nie, już na przodzie. Ło. na swoim dachu. A, trochę tam palmę żnę, ale panamie. Pa. No. Samolot. Kaj. Ge! Mój. Ło! Ej, faktycznie. Łote, czy mi się wydaje? Łopanie. Ej, dostałem $2000 za ciągłe dobre zachowanie. W prawdziwości szkoda, że tak nie ma. O kurde. Zwiadek, woduj. Ja. Nie żebym cię podpuszczał, ale na wodzie nie wylądujesz. Zwiadek, wypływaj. O, wypływa. Jest, Zwiadek żyje. Właś. Halo, proszę przestać miotać. A, kto pierwszy? Co? O, jest, o koniec mapy. kurwa. Nie godaj. Granat leci! Panowie, Wodę. ewakuacja. O, What? Co to za jakieś murzyńskie rytmy tu w radiu lecą? Co to jest? Co ty mi już? Łap! Jak się ciepie do mnie. Miłosz, pomóż. Bo mi ciulo, no Miłosz, ale pomóż mi. Wysiądź z tego No auta. już. No weź mi Weź go, odejdź. No. Siadaj. Ohoho, Miłosz, patrz. Miłoszu, może szampanika? hopy! Kurde. Nie wiem jak ty, O. ale ja chętnie. A kurwa, ponad prawem. taksi. Miłosz, Jak on- uważaj! O, jo się teraz Zatrzymał pomszcza. samochód. O, ty A cweluku. ten z tyłu chyba... Ten biały chyba szybszy. O! O nie! Jezu! Nie strzeluj! Jezu! O, Miłosz, to ty, sorry. Dupięła we mnie. Opa, jedziemy. Dobra, to gdzie wsiadać? No, Upsi, bagiety. Wsiadaj. O, ciulingesu, co się tam dzieje? Jezu! Ej, zdupiło Wsiadaj. jeden. Dobra, do tego bojowego Szybko. wsiadać. Tu jest auto, też może być. Ej, oszczelajcie tego hopa, bo mnie bije. Dobra, mam go! Ja jebę. Ej, żyje. Niklaus, Ognia! Niklaus, kurwa. dostawa. Ognia! Jeb... O, co ty? Chodź tu, hopie! Oj, Czekaj, jak oj, będę w auto, go będę rzucał. czekaj, bo coś zaczyna pikać. Oj, kurde. No. Gdzie jest granatnik? Dobra, mam go. Kolasty. Jeszcze chyba te motorówki chyba można. Ale nie, w sensie, żebyśmy cię podzielili i sobie polecieli samolotami. Żeby wziąć po takim jednym, a tam nawet Okej. więcej chyba było. Dzięki. Hopie! Ej, idealnie.
Nie, bo wam szampana porozlewam. Nie, w tym nie ma. Nie ma, bida, patrzcie, To jest, patrzcie, to jest, przefurgna pod mostem. Jest, mam bagiety. O! Jo nie przefurgna! Kuwa, pa co będzie! Ciężarówka. Pa, kuwa, przefurgnął jebany! Wygrał jebany! Się krztusze herba. Oj. Siadaj! No siadaj. Bella! Wstawaj, nie mów. Kurwa, Promień. zabiło mnie. Helikopter tu jest. Kurde. Ej, Frykiego wysadziło, my zdążyliśmy a uciec. co on Jak tak on biegnie? piszczy? Coraz szybciej. Tu u ciebie. Ale czemu on tak piszczy? Kto? No ten helikopter. Ej, kurwa, wybuch! No właśnie miałem powiedzieć, że... Dlaczego? A, bo to był helikopter po akcji. Aha. O, No i jak się skończy akcja, to one tam po 30 paru sekundach wybuchają, czy po minucie nawet. No to spoko, dobrze, że A. wiedziałem. Taksi. O, no to Tylko muszę bagiety wziąć. No i się wyepił. Jesz ich. ja teraz wlezę do Je, góry. i głową jeszcze w ten kamień. Bip, bip, Ej, mój samolot spada. O, bip, to, bip, coś wybuchło. To właśnie on. Okej. bip, bip. Takie... Miłosz, ja cię widzę. Kurwa! To było nad głową. Właśnie słyszałem. Kurde, i teraz tam nie wlezę. Ja pierdolę, miłość. No i się zesrało. Ale wy nie jesteście eleganccy. My z Czekaj, o, ja tym też jesteśmy mam, z rabarbarem. Ale nie obrażaj. Elegancja, czekaj. Gdzieś był. O. Dobra. Eleganccy? No dzięki. Eleganccy. Uwaga! No, Brawo, dziękuję, sprawa. Kurde, no. a do tego znaku. No właśnie do tego. Jedną Ja dziurę też w nie mam, plecach patrz, masz. tak to się robi. Oj, tam o, tam. Tam. Leć! Nie, ja nie chcę! Dobra, lecimy. On rzucił tutaj bombełę. No kurde. Miałem spadochron i się nie chciało skoczyć. Jest, jest. No i garnitur. Ej, ciekawe poszedł czy bym trafił. O, leci. We mnie? Dawaj, ciepej. Ała, dostałem.